Institutu Siénsia Saúde enserra kompetisaun kanta solo tinan 2025. Fundação da Graça de Deus liuhusi Institutu Siénsia Saúde enserra atividade ba kompetisaun kanta solo no drama teatru ho tema Aventura da Língua Portuguesa hodi komemora aniversáriu ICS nian ba dala 14. Atividade ne'e halo mós faze finál ba kompetisaun kanta solo ne'ebé hala'o iha salaun ICS Comoro sábadu ne'e. Reitór ICS parabeniza ba kompetitór hotu ne'ebé tuir ona kompetisaun referida. Nia mós enkoraja ba kompetitór sira ne'ebé hetan klasifikasaun di'ak atu kompete iha kompetisaun ne'ebé boot. Parabéns ba alin sira ne'ebé mak hetan pontu di'ak. No mós ba sira ne'ebé mak la hetan, keta hanoin barak, tanba iha kompetisaun ne'e sempre iha manán iha lakon. Tanba ne'e karik se juara ne'e barbarak karik, imi hotu bele manán hotu. Maibé ema determina katak na'in-tolu de'it. Entaun, la'ós sira la manán ne'e la'ós la di'ak liu. Sira be manán ne'e mak di'ak liu. Ne'e loos duni sira manán di'ak liu, maibé ita-boot sira mós di'ak. Tanba iha ona vontade bele mai tampil iha oin, ne'e di'ak atu treinu imi-nia, prepara imi-nia mentalidade, ida-ne'e foin hahú iha ita-nia uma laran, aban-bainrua prepara an di'ak liután para atu bele kompete iha kompetisaun ne'ebé mak boot liután. Ne'ebé ita hahú agora, kompetisaun sira hanesan ne'e ne'e, ita sei hala'o nafatin. Tanba ne'e mak husu ba sira ne'ebé mak aprezenta ona, maibé la sai hanesan vensedór, prepara an nafatin. Koordenadora kompetisaun kanta solo husu ba ekipa ICS iha futuru kontinua promove lian portugés iha Timor-Leste. Kona-ba ami-nia preparasaun, iha ne'ebá ami-nia konkorrentes totál 23 pessoas, iha mane 13 pessoas, iha feto 10 pessoas. Mai tuir kompetisaun, tama iha faze finál ne'e iha mane seis pessoas, iha feto cinco pessoas. Iha finál ohin loron ne'e, iha manán na'in sira, iha primeiru lugár sei hetan osan ho totál 400 dólar, ba feto mós hanesan. Konkorrente kompetisaun kanta solo Maria Gunda orgullu no agradese ba ICS bele realiza ona atividade referida, tanba bele promove talentu iha área múzika no língua portugeza. Hakarak hato'o ami-nia agradesimentu ne'ebé profundu ba ami-nia Institutu Siénsia da Saúde, ICS Dili, tanba bele marka ona atividade ida-ne'e, tanba atividade ne'e bele promove tebes ami estudante nia talentu liuliu iha área múzika, no mós liuhusi atividade ne'e mós bele promove mós ami-nia língua, ami-nia promove mós ami iha área língua portugeza nian. Entretantu, klasifikasaun primeiru ba kompetisaun kanta solo ba mane mak Hilário Amaral, ho valór 9.95, no klasifikasaun segundu Hugo Faria, klasifikasaun terseiru Nilton Soares. Enkuantu klasifikasaun primeiru iha faze finál kompetisaun kanta solo ba feto mak Maria Gunda, ho valór 9.46, klasifikasaun segundu Fildevia Gomes, no klasifikasaun terseiru Angelita Ferreira.